Халаан уутугар ылларбыт Одьулуун бөһүөлэгэр уу тардан, дьон олорор дьиэтин сөргүтэр түбүккэ сылдьар. Тохтоон турбут үүт сыаҕа бэҕэһээҥҥиттэн үлэтин саҕалаата. Олохтоох дьон санаатын Лена Дьячковская билистэ. Алдьаммыт дамматтыгар кэлэн тохтоотубут, онно мотордаах тыынан Одьулууҥҥа туораан иһэбит. Сайыҥҥы халаан уутугар ылларбыт Одьулууҥҥа бастакы улахан суһуйалары ааһан, нам-нум буолан эрэр. Хайдахтаах да ыксаллаах быһыыга-майгыга үтүө сиэрдэрин ыһыктыбат дьон бу бөһүөлэккэ элбэҕи көһүннэ. Кинилэртэн биирдэстэрэ олохтоох оскуола техническэй үлэһитэ Елена Артемьева буолар. Тохтоон баран саҥа аһыллыбыт арыы сыаҕар үүтүн харчытын ыла кэлбит. Сырдыгынан сыдьаайар тыа сирин сэмэй дьахтара мүчүйэн ыла-ыла маннык кэпсээннээх буолла. Аймахтарбыт кэлэн бу сразу уу түһээтин аай кытары даже үрэҕэ харбаан туораан кэлбиттэрэ. Кимнээҕий? Пермяков Алексей Михайлович ити олоодьу күтүөппүт баар суох. Ол уолаттарын илдьэ кэлэн төрдүө буоланнар Сивцев Афоня, Пермяков Саша ити уол Алексей Михайлович уолунаан. Олох үчүгэй дии, үс-түөрт лиҥкинэс эр киһи кэлэрэ диэн улахан күүс. Үчүгэй. Уонна ото куораттан икки уолаттарбытын ыҥырбыппыт эмиэ олох киэһэ хойут били сырыы таһааччылар тохтообут кэмнэригэр буолан эмиэ харбыы-харбыылар кэлэннэр олох инньэ гынан оттон пока дьоммут сэргэбит кэлэн үтүөрэ тарда сылдьар буоланнар уже биһин настроениебыт үчүгэй Итиччэни истибит дьон биһиги бу ыал уһаайбатыгар тэҥинэтэн тиийдибит. Күүстээх үлэ-хамнас көстүү өрө оргуйан олорор. Айахтаата уорбаппыт кэнтэн туохха бэйэбит республикабыт аҕа баһылыга Барыһап Егор Афанасьевич кэлэ сылдьыбыта. Кэлэн манна кылгастык да буоллар нэһилиэнньэни көрсөн дьон саҥатын истэн туох ытык кыһалҕа баарын ону туруорсууларын барыта истэн барбыта. Уонна барытын уже эһигин оҕотохтуу хаалларыахпыт суоҕа барытыгар күүс-көмө буолуохпут уонна өссө да эһи бу туох диэн киэҥ көҕүстээххинэн биллэҕит диэн онон баана дьэ наһаа маныман эһи оҕотох буолаххыт оннук курдук этэн барбыта онно атын ытыгы халгытын баасакытыгар бу тустаах хулуус баала диэбитэ. Истириэс хаһан баҕарар икки өрүттээх. Ким эрэ отуора алдьанан сүрэ тостор, ким эрэ саҥалыы тыыннанар. Манна санаарҕаан санньыйан, халаан уутун халытыыга буруйдааҕы көрдүү сатаан тылга тииһээччи аҕыйах. Хата ол оннугар бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү элбэх. Сырдык санаа баһыйдаҕына, ханнык да ыарахан чэпчиэрэ чахчы. Бу учуутал идэлээх Полина Никонова ийэтин дьиэтин өрө тарда Дьокуускай куораттан кэлбит. Таҥастарбыт наһаа инчэйбиттэр. Биһи буоллаана били бары куоратынан, куоратынан Чурапчыны сылдьабыт гынан батыгабыт олох дурда хахха бу дьиэбит хаамай уу да ылбат, уоттаһана ылбат курдук анааммыт кыһыҥҥы таҥастарбытын иһин барытын манна ууран бүппүт, ону бу куурда сылдьабыт. Бастаан онтон хаҕалааммыт куурдааһынта. Улуус өрөспүүбүлүкэ салалтатын өттүттэн сылаас сыһыан ханна баҕарар өтө көстөр. Быстахтык ыллахха, кытылга уҥуор туоруубун диэн соҕотоҕун да кэллэххинэ, өрөспүүбүлүкэттэн көмөҕө кэлбит ыксаллаах быһыыга-майгыга тирээт байыастара тута туората охсоллор. Үс күн иһинэн халааҥҥа ылларбыттар докумуоннара сүнньүнэн ситтэ. Улуус кииниттэн тэрилтэлэр көһөн тахсан түүннэри үлэлээтилэр. Өрөөҕү туоруур понтоннай муоста субу тутуллаары турар. Материала таһыллан бүтэн эрэр. Онтон билигин ыксалга ньирэйдэрин кытта хонууга ыытыллыбыт ынахтарын дьон хомуйан эрэллэр. Ити курдук оһох оттуллар, олох салҕанар аналлаах. Ууга ылларбыт дьиэлэри эрэмиэннээһиҥҥэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөнү оҥорууга бу курдук күүстээх үлэ күрэнээхтик ыытылла турар. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.